Yoo, wɔmiida Yehowa shi agbo agbo, naakpɛɛ dromɔ kpaa nɛ. Aloo Amazing Grace Prayer Group nɛ. Wɔyɛ seminar mli, kɛjɛ nyɛsɛɛ otsi lɛ ni ho, ni otsi nɛɛ lɛ hu lɛ, wɔyɛ seminar mli lolo, ni wɔmami ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, eshɛ nɔ ni obaanu egbe nɛɛ, wɔmami Deaconess Ayele Diana, lɛ egbe obaanu gbɛkɛ nɛɛ. Wɔyɛ kpaa nɔ kɛjɛ Ju aahu kɛyagbe Hɔgbaa, Hɔɔ kɛ Hɔgbaa pɛ jɛmɛ obaakpa nɔ shwane. Ju kɛyagbe Soo wɔyɛ kpaa nɔ leebi kɛ gbɛkɛ, ni wɔfɛɛ mɛnɛ fɛɛ yɛ Eastern Time. Ofainɛ nɔmba kɛ otswa America maŋ fɛɛ ni oyɔɔ, state fɛɛ state, aloo he fɛɛ ni oyɔɔ yɛ je lɛ mli, bɛ ji otswa nɔmba nɛɛ, 862-233-8928. Access code lɛ, kɛ otswa 4444, ni otswa 3, ni onyɛ pound sign nɔ, ekɛ bo miiba naakpɛɛ dromɔ kpaa nɔ straight, aloo Amazing Grace Prayer Group nɔ straight. Yehowa ajɔɔ bo akɛ obaafata wɔhe, Maa Diana. Ofainɛ, etsɛ lɛ kɛɛ Yehowa ajɔɔ bo, ejɔɔ bo, ni ekɛ lɛ eyo eyo gbɛkɛ nɛɛ, Yesu gbɛi amli. Amen. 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 Nyɛmimɛi fɛɛ ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli, naakpɛɛ dromɔ ee. Dromɔ, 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 dromɔ sɔŋŋ. Dromɔ sɔŋŋ ee, dromɔ, dromɔ. Wɔmiida Kristo shi babaoo diɛŋtsɛ. Ebenezer, Ebenezer, he ni ekɛ wɔ ebashɛ nɛ. Ni ekpɛ eyiŋ akɛ esa akɛ ekai wɔ, wɔ ebii, agbɛnɛ kɛ jeŋbii fɛɛ, ejaakɛ adesa fɛɛ adesa, Yehowa Zebaot, Nyɔŋmɔ, enine naa nitsumɔ ji gbɔmɛi adesai. Ni akɛni ŋmalɛ ha ni wɔle akɛ etaoɔ ni mɔ ko mɔ ko hiɛ akpata hewɔ, ekɛfɔ ehiɛ akɛ ebaakai wɔ, ebaakai wɔ, ni ehele wɔ shi, ni wɔ hu wɔkaikai wɔhe akɛ naagbee gbi lɛ eba, ni lɛ Yesu Kristo ebaaku esɛɛ eba ekoŋŋ. Hallelujah. Amen. Wɔsɛɛ ko kɛjɛ ni eta, kɛ shikpɔŋ ni eshã kɛ la, be ni ŋuula mli egbee shi. Gɔŋ kɛ ŋshɔ efutu lɛ, no lɛ nɛ gbɛ otee po. He ni onaŋ fitemɔ, he ni onaŋ fitemɔ. Jehovah Jesus. Gɔŋ ko hiɔ shi shweshweeshwe, ni ekwɔ fɛɛ gɔji lɛ fɛɛ. Tsɛmɛi, ŋwɛi, maŋtsɛ lɛ, sato lɛ, ni ehi jɛmɛ. Ŋmɛnɛ ba, ŋmɛnɛ ba, maŋtsɛ lɛ nɔ. Oh, Jesus, have mercy. Ni nɔ gbi lɛ lɛ oo. Ni nɔ gbi lɛ lɛ oo. Tsɛ Ofe kɛ naanɔ mɔbɔnalɔ. Wɔ Nyɔŋmɔ ni wɔhiɛ ka onɔ, wɔ Nyɔŋmɔ ni wɔkɛ wɔhe ekpo sampo. Mɔ ni wa ni bo kome too pɛ omlijalɔi fɛɛ sha foi kɛba ni amɛhiɔ shi shweshweeshwe yɛ. Ataa kpakpa gbɛkɛ naashi nɛɛ wɔmiida bo shi ekoŋŋ. Oo Nuŋtsɔ jurɔ. Ejaakɛ Mawu okɛ musuŋtsɔlɛ kɛ mlihilɛ, Mawu okɛkaiɔ wɔ daa be kɛ be fɛɛ. Ni oha ni wɔle akɛ wɔhiɛ akakpa obaa be ni ji enyɔ lɛ nɔ, Nuŋtsɔ jurɔ. Ejaakɛ bo ole akɛ kɛji okpeleke shi yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ obaa be ni ji enyɔ, jeee ni Maŋtsɛ Yesu oba obago dɔŋŋ. Shi ŋmalɛ ha ni wɔle akɛ oba obakojo, oba obakojo, ni obaawo wɔ fɛɛ nyɔmɔ yɛ wɔnitsumɔi lɛ ahewɔ. Akɛni eji osuɔmɔ naa akɛ osumɔɔɔ akɛ mɔ ko mɔ ko hiɛ akpata hewɔ, Papa, okɛ owiemɔi nɛɛ fɛɛ ewo ŋmalɛ mli eha wɔ, bɔ ni afee ni wɔkase, ni wɔle, ni wɔmɔ nɛkɛ wiemɔ mli nɛɛ daa be kɛ be fɛɛ ni wɔhiɛ akakpa wɔhe nɔ. Gbɛkɛ naashi nɛɛ, Nyɔŋmɔ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ, wɔle akɛ oyɛ wɔteŋ momo ee. Ejaakɛ ŋmalɛ ha ni wɔle, wɔnu shishi akɛ kɛji mɛi enyɔ loo mɛi etɛ kpe yɛ ogbɛi mli pɛ oyɛ jɛi. Maŋtsɛ, wɔyi fɛɛ enyɔ, ni wɔyi fɛɛ etɛ. Hewɔ wɔyɛ hemɔkɛyeli, ni wɔyɛ hiɛnɔkamɔ akɛ oyɛ wɔteŋ gbɛkɛ naashi nɛɛ. Baaye maŋtsɛ, baaye lumɔ, ni owo ogbɛi ni ta gbɛi fɛɛ nɔ hiɛ nyam, yɛ bo Nyɔŋmɔ Tsɛ Yesu Kristo Bi lɛ kɛ anɔkwale Mumɔ Krɔŋkrɔŋ gbɛi amli wɔsɔle yɛ gbɛkɛ naashi nɛɛ. Amen. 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 Yɛ Kristo Yesu mli. Lala ni mila kɛtsɔ hiɛ, Presbyterian bii alala ni. Ni miyɔse akɛ lala nɛɛ afɔɔ lamɔ be mli ni mɔ ko egbo ni aya ayafu lɛ. Shi be mli ni Yehowa Zebaot Nyɔŋmɔ gbele ehiŋmɛi yɛ nɛkɛ lala nɛɛ mli kɛ wiemɔ nɛɛ mli, wiemɔ nɛɛ eyɛ 2 Peter chapter 3. Ni mina mile akɛ, kɛ mɔ ko egbo lɛ, egbo momo ee. Hewɔ tsakemɔ ko bɛ kɛha lɛ. Hewɔ eji wiemɔ ko ni sa akɛ kulɛ adesai daa be kɛ be fɛɛ, nɛkɛ kaimɔ nɛɛ ahi wɔtsui amli, ni ehi wɔjwɛŋmɔ mli, ni wɔnyɛ wɔkɛkaikai wɔhe, bɔ ni afee ni mɔ ko akagbo yɛ ehe esha mli, bɔ ni afee ni mɔ ko akagbo yɛ enɔtamɔ mli. Ni kɛjɛ nakai gbi lɛ ni minu nɛkɛ wiemɔ nɛɛ shishi, mikɛwoɔ mɛi aŋaa, ni mikɛhɛleɔ mɛi ashi. Gbɛkɛ naashi nɛɛ miida Yehowa Zebaot Nyɔŋmɔ shi akɛ efee wɔ duromɔ ekoŋŋ, ni wɔkɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ awo wɔhe ŋaa. Ekɛɛ naa wɔsɛɛ ko kɛjɛ nii fɛɛ ekpa. Be mli ni naagbee lɛ eba, be mli ni gɔji kɛ ŋshɔi fɛɛ gɔji eyabote ŋshɔ mli, ni hiɛnɔkamɔ ko bɛ, nɛgbɛ otee, nɛgbɛ obaatsɔ, mɛɛ mɔ shishi oyahɔ, mɛɛ aflaŋaa shishi oyadamɔ, anyɛmi ni atumɔ yɛ Kristo Yesu mli. Ehe ehia, ehe ehia akɛ wɔta wɔtsɛ Ofe lɛ sɛɛ gbɛ yɛ nɛkɛ be nɛɛ mli. Bɔ ni afee ni bɔ ni second verse lɛ kɛɛ akɛ gɔŋ ko hiɔ shi shweshweeshwe ni ekwɔ fe gɔji lɛ fɛɛ. Yesu Kristo ji nɛkɛ gɔŋ nɛɛ. No hewɔ lɛ Yesu Kristo ni ji wɔmaŋtsɛ, kɛ wɔba eŋɔɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, kɛ wɔba eŋɔɔ yɛ nɛkɛ be amli ni wɔhiɛ kamɔ nɛɛ, be ni gɔji kɛ yabote ŋshɔ mli kɛ nii fɛɛ, wɔbaaya eŋɔɔ. Ni no lɛ kɛji ele wɔ momo kɛjɛ nɛkɛ be nɛɛ amli lɛ, kɛ otee lɛ, abaaha bo sɛi, abaakɛɛ bo akɛ ayɛ kɔɔtsulɔ kpakpa kɛ anɔkwafo, oyɛ anɔkwa yɛ nii fioo mli, baaje obajɔɔ ohe yɛ otsɛ Ofe lɛ hɔɔ lɛ shishi. Nyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli, miida nyɛ fɛɛ shi babaoo, ejaakɛ kɛ nyɛbɛ kpaa nɛɛ nɔ, namɔ miba mibawie matsɔɔ? Namɔ miba ni mikɛba lɛ abawo ŋaa? Hewɔ Yehowa Nyɔŋmɔ ajɔɔ susuma fɛɛ susuma ni yɔɔ kpaa nɛɛ nɔ. Eshwere nyɛ yɛ nyɛnii fɛɛ mli. Ni nɔ ni wɔkaseɔ nɛɛ lɛ, Naa Nyɔŋmɔ ewaje wɔ ni ewo wɔ hewalɛ, bɔ ni afee ni wɔnyɛ wɔya wɔhiɛ yɛ wɔjamɔ mli. Efee akɛ otsi nɛɛ tamɔ bɔ ni wɔle, wɔnu babaoo diɛŋtsɛ, wɔnu babaoo diɛŋtsɛ. Shi akwɛ akɛ loo pii fiteee wɔnɔ. Hewɔ nɔ ni wɔnu lɛ, wɔbaaka he ni wɔbaatswa nɔ adafi, wɔbaaka he ni wɔbaatswa nɔ ŋoŋo, bɔ ni afee ni kɛji wɔkpaa nɛɛ hu yashɛ nyɛmimɛi kɛ nanemɛi krokomɛi, ni eko amɛ nɔ ni mikɛ bo wɔle, aloo wɔnu lɛ amɛnuko lɛ, amɛ hu amɛna yiwalaheremɔ yɛ nɛkɛ be ni baa nɛɛ amli. Wɔyitso lɛ kɛɛ, Jesus is coming back. Yesu Kristo eba ekoŋŋ. Yesu Kristo eba ekoŋŋ. Kɛ akɛɛ eba ekoŋŋ, ni tsɔɔ mi akɛ eba shikome momo ee, aloo eba eko kɛtsɔ hiɛ momo, ni mikɛbuɔ wɔle akɛ nɔ ni eba, ebagbo ni ekɛhere susuma yiwala. Ebagbo ni ekɛkpɔ wɔ kɛjɛ wɔhe eshai kɛ wɔnɔtɔmɔi lɛ amli. Shi kɛji wɔbi lɛ, ani gbɛkɛ naashi nɛɛ ni wɔmiikɛɛ akɛ Yesu miiba ekoŋŋ lɛ, anyɛmi, obaabi ohe akɛ, mɛɛba Yesu baa ekoŋŋ lɛ? Mɛni hewɔ Yesu baa ekoŋŋ? Klɛŋklɛŋ kɛ maha hetoo lɛ, makɛɛ akɛ naa ŋmalɛ ekɛɛ wɔ. Ŋmalɛ ekɛɛ wɔ. Ni akɛni wɔ Kristofoi lɛ wɔheɔ ŋmalɛ wɔshiɔ hewɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni ŋmalɛ ekɛɛ, wɔheɔ wɔshiɔ, wɔheɔ wɔyeɔ. Hewɔ wɔle akɛ Yesu miiba ekoŋŋ. Kɛkɛ mabi ekoŋŋ akɛ, jamɔi babaoo yɛ tɛŋŋ nɛɛ mli? Jamɔi babaoo yɛ. Mɛni hewɔ ni wɔnuuu wɔnyɛmimɛi Muslim bii ni amɛkɛɛ akɛ Muhammad miiba ekoŋŋ? Mɛni hewɔ wɔnuuu ni abaakɛɛ Krishna miiba ekoŋŋ, Buddha miiba ekoŋŋ? Nyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Yesu mli, wɔ Nyɔŋmɔ kɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo lɛ, lɛ pɛ ji mɔ ko ni bagbo, ni egbo ni afu lɛ, ete shi ekoŋŋ. Gbele kɛ gbohiiaje nyɛɛɛ enɔ eye. Ŋmalɛ kɛɛ eta shi yɛ Tsɛ Ofe lɛ nine shwuɔ nɔ. Eta shi yɛ Tsɛ Ofe lɛ nine shwuɔ nɔ. Ni edamɔ mli eha wɔ, edamɔ mli eha wɔ. Hewɔ lɛ pɛ ji mɔ ko ni gbo ni ete shi. Ni hewɔ lɛ pɛ ji mɔ ko ni yɔɔ hewalɛ ni ebaanyɛ ni ekpeleke shi ekoŋŋ. Nyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli, enɛ hewɔ ni kɛji wɔkane Mateo sane kpakpa yitso 24, ŋmalɛ kɔɔ wɔ yɛ jɛi, ŋmalɛ kɔɔ wɔ yɛ jɛi akɛ Yesu Kristo lɛ diɛŋtsɛ edaaŋ wiemɔ, lɛ diɛŋtsɛ edaaŋ wiemɔ, be mli ni akɛ ekɛ ekaselɔi lɛ enyiɛ ni eshiɛ yɛ sɔlemɔwe lɛ mli, ekpekpe ekaselɔi lɛ tsɛ lɛ ba ni ekɛtee he ko, ni amɛkɛɛ Nuŋtsɔ, be ejaakɛ ewie naagbee gbi ahe, amɛkɛɛ Nuŋtsɔ, tsɔɔmɔ wɔ, tsɔɔmɔ wɔ be ni obaaba, tsɔɔmɔ wɔ be ni obaaba. Etee nɔ ni ekɛɛ amɛ akɛ, be ni ebaaba lɛ diɛŋtsɛ po eleee, lɛ eleee. Hewɔ mɔ ko mɔ ko leee, ja Tsɛ Ofe lɛ, ja Nuŋtsɔ pɛ ji mɔ ni le ebaa be lɛ. Ni yɛ verse 29, makpa wɔ mami ni baakane nii fai aha wɔ yɛ Matthew 24, verse 29 to 31. Makpa wɔ mami fai ni ekane eha wɔ shwaa. Matthew 24, verse 29 to 31. Naakpɛɛ dromɔ. Dromɔ sɔŋŋ. Ofainɛ, wɔ mami. Ofainɛ, wɔbaana wɔnikanemɔ. Wɔklɛŋklɛŋ nikanemɔ yɛ Mateo sane kpakpa yitso 24, kɛjɛ koko ni ji 29 kɛyashi 31. Yes, ma'am. Kɛyashi 31. Ofainɛ, nyɛhaa wɔboa Nyɔŋmɔ shwiemɔ tsui. Etsɔɔ akɛ, gbɔmɔ bi lɛ baa. Shi nakai gbii lɛ amli, amanehului lɛ asɛɛ nɔŋŋ lɛ, hulu aaawo duŋ, ni nyɔɔŋtsere kpɛŋ dɔŋŋ, ni ŋulamii aaatserɛ kɛaajɛ ŋwɛi atswa shi, ni ŋwɛi hewalɛi lɛ aaahoso. Kɛkɛ lɛ, gbɔmɔ bi lɛ okadi lɛ aaapue yɛ ŋwɛi. Ni no lɛ, shikpɔŋ lɛ nɔ akutsei lɛ fɛɛ aaawo yara, ni amɛaana gbɔmɔ bi lɛ ni eeba yɛ ŋwɛi atatu lɛ anɔ kɛ hewalɛ kɛ anunyam babaoo, ni eeetsu ebɔfoi lɛ kɛ tɛtrɛmantɛrɛ ni gbee wa, ni amɛaabua ehalamɔbii lɛ anaa kɛaajɛ kɔɔyɔi ejwɛ lɛ anɔ, kɛaajɛ ŋwɛi naagbee he kome kɛaaya naagbee he kroko lɛ. Amen. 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 Nyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Yesu Kristo mli. Yesu Kristo diɛŋtsɛ, wɔ Nuŋtsɔ, wɔkpɔlɔ kɛ wɔyiwalaherelɔ, mɔ ni kpeleke shi kɛba ni ebagbo eha wɔ, lɛ diɛŋtsɛ edaaŋ wiemɔ nɛ. Jeee nɔ ko ni bɔfo Paulo ŋma. Jeee nɔ ko ni Petro ŋma. Jeee nɔ ko ni mɔ ko ŋma yɛ ŋmalɛ mli ni ebaabala akɛ nakai mɔ lɛ ekɛɛ nɔ ko ni jeee nakai ni. Shi ŋmalɛ ha ni wɔle akɛ enɛ Yesu Kristo diɛŋtsɛ edaaŋ wiemɔ nɛ. Ni dani eshɛ biɛ ni ewie enɛ, etsɔɔ naa okadii babaoo ni baaba. Ni kɛji nɛkɛ okadii nɛɛ ba, eshɛ he ko ekɛɛ no po lɛ naagbee lɛ sɛko lɛ. Shi agbɛnɛ, kɛji wɔna ni ŋulamii shwie shi bɛ, no lɛ ona akɛ bɛ agbe naa. Hewɔ anyɛmi ni asumɔɔ yɛ Yesu Kristo mli, kɛji wɔbaabi wɔhe yɛ je ni wɔyɔɔ nɛkɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, yɛ shikpɔŋ nɔ ni wɔyɔɔ nɛkɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, ani nɛkɛ okadii babaoo ni atsɔɔ nɛɛ, ani wɔnako? Ani wɔnako nɛkɛ okadii nɛɛ? Manyɛ makɛɛ akɛ wɔna nɛkɛ okadii nɛɛ fɛɛ kɛho. Wɔna tai ni eje, wɔna too bɔ ni akɛɛ kɛtsɔ hiɛ, yei ni kɛ yei hi shi ni hi kɛ, akɛ nɔ fɛɛ nɔ, amaŋfɔ ni hi ni fɛɛ ni ŋmalɛ wie he. Wɔna fɛɛ ko fɛɛ ko eba mli. Wɔna fɛɛ ko fɛɛ ko eba mli. Nɔ ni kpɔmɔ bɔ ni agbeɔ mɛi. Kɛ mɔ ko kɛ enyɛmi kpe, mɛi fɛɛ ko lɛ nɔ ko po ekɔ nɔ etswa egbe lɛ. Mɛi mɔmɔ mɛi abii amɛkɛfee shika tsofa. Akɛ shika sɔŋŋ, kɛ nakai maji anibii fɛɛ baaba yɛ naagbee bianɛ. Ani mɔ ko yɛ kpaa nɛɛ nɔ ni baanyɛ ekɛɛ mi akɛ nibii ni awo shi ni baatsɔ hiɛ, ni akɛɛ kɛji nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ tsɔ hiɛ po lɛ, naagbee lɛ sɛko lɛ, ani mɔ ko baanyɛ ekɛɛ mi akɛ eko yɛ ni bako mli lo, apart from Yesu Kristo ŋulamii kɛ nyɔɔŋtsere kɛ nibii ni baashwie shi, nɔ ko yɛ ni bako lo? Nɔ ko yɛ ni bako lo, nyɛmimɛi? Nibii ni ŋmalɛ wo shi lɛ, fɛɛ ko fɛɛ ko eba mli. Hewɔ nɔ ni bako mli ji Yesu Kristo ni wɔkɛ lɛ baakpe yɛ kɔɔyɔɔ mli. No ji nɔ ni bako mli. Hewɔ kɛji no ji nɔ ni bako mli lɛ, mɛni wɔmɔɔ? Bɛ no ji nɔ ni wɔmɔɔ nɛkɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ. No ji nɔ ni wɔmɔɔ nɛkɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ. Shi lɛ ekɛɛ kɛtsɔ hiɛ akɛ nakai gbi lɛ mɔ ko leee. Nakai gbi lɛ mɔ ko leee. Anyɛmi ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli, ha mabi o nɔ ko fioo gbɛkɛ naashi nɛɛ. Gbɛkɛ naashi nɛɛ, kɛji oblayoo ji o, aloo oblanyo ji o, okpee oŋa, okɛ oŋa yɛ shia, aloo yoo, owu kɛ bo ehi shi, okɛ lɛ yɛ shia. Ni ebala akɛ, oo, nyɛyɛ miishɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ yɛ fɛo ha nyɛ. Ni ebala akɛ nitsumɔ kɛ owu miifã gbɛ. Nitsumɔ kɛ owu miifã gbɛ kɛya he ko. Etee, nyɛtswaa nyɛhe telephone, nyɛgbaa sane daa be kɛ be fɛɛ. Ni eshɛ be ni owu kɛɛ bo akɛ, aloo oŋa kɛɛ bo akɛ, ao, mitsui, naa miiba shia ee. Miiba shia, kɛkɛ ni okɛɛ oo, ewo mɛɛ bo ba, ekɛɛ oo daabi. Mitsɔɔ bo be ni miba. It's a surprise. It's a surprise. Bi ohe akɛ kɛjɛ be ni akɛɛ bo nakai sane lɛ, te obaahi shi tɛŋŋ? Te obaafee tɛŋŋ? Daa be kɛ be fɛɛ kɛ ote shi, okwɛ gbɛ nɔ akɛ owu lɛ eeba lo, okwɛ gbɛ nɔ akɛ oŋa eeba lo. Agbɛnɛ nɔ fɛɛ nɔ ni he baahia yɛ shia, ofalefalefeemɔ, ohesaamɔ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ, ejaakɛ mibɛ sure akɛ obaamɛ, ni kɛ trukaa ni owu ba po lɛ, naa bo kɛ yoo ji bo lɛ, naa bo kɛ oyiteŋ sɛŋsɛŋ, naa bo ni taflatsɛ onajiaŋ sɛɛ fɛɛ gbala, naa bo ni daa gbi ebɛ lɛ nakai, daa be kɛ be fɛɛ oje gbɛ oye ŋaa, ofee ready, kɛ epue nɛkɛ, ni ofua lɛ bɔ, bɛ omiishɛɛ sane ni. Nyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli, nakai ji wɔkɛ Yesu Kristo gbɛ baa be ni ji enyɔ, nakai ji bɔ ni sa akɛ etamɔ. Nakai ji bɔ ni sa akɛ eji, akɛ be kɛ be fɛɛ ofee ready, odamɔ shi, kɛ abo pi bo yaa. Kɛ abo pi pɛ odamɔ jalaŋ. Nɛkɛ ji bɔ ni sa akɛ wɔhi shi akɛ Kristofoi. Akɛ Kristofoi. Miitao mabi wɔ nɔ kome ekoŋŋ akɛ, kɛji wɔkɛɛ Yesu Kristo miiba, nɔ ni ji shi enyɔ, mɛni ji nɔ ni ebaa ebafee? Mɛni ji nɔ ni ebaa ebafee? Ŋmalɛ eha ni wɔle akɛ, kɛ Yesu Kristo ba, eba, wɔkɛɔ akɛ eba ni ebawo wɔ wɔnitsumɔ. nitsumɔi lɛ ahe nyɔmɔ. Lɛɛlɛŋ, Yesu ba ebawo wɔ nitsumɔi lɛ ahe nyɔmɔ. Shi anyɛmi, ani akojooo ni awoɔ nyɔmɔ? Ani akojooo ni awoɔ nyɔmɔ? Kɛ okane Hebribii awolo, yitso 9, kuku ni ji 27 lɛ, ekɛɛ, eka shi faŋŋ eha adesa akɛ shi kome pɛ egbo, ni gbele sɛɛ kojomɔ yɔɔ. Hewɔ kojomɔ ba dani nyɔmɔwoo ba. Yɛ mɛi ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli, kɛ ŋmɛnɛ Yesu apue, kɛ ŋmɛnɛ ni akɛ mi kɛ bo kɛ wɔ fɛɛ damɔ kojomɔ sɛɛ hiɛ, mɛɛ naajiemɔ wɔyɔɔ? Mɛɛ nitsumɔ kpakpa wɔtsu ni wɔyɔɔ ni baaye wɔhe odase? Nyɛmi, ehe ehia, ehe ehia babaoo diɛŋtsɛ akɛ nɔ ni Yehowa Zebaot Nyɔŋmɔ kɛwo wɔ gbɛ kɛba shikpɔŋ nɛɛ nɔ, kɛ ŋaa ni ewo wɔ be mli ni Yesu Kristo baashi, ekɛ nyɛ yahe, ni afee jeŋmaji fɛɛ nikaselɔi. No ji klɛŋklɛŋ klɛŋklɛŋ nitsumɔ ni akɛwo Kristofoi fɛɛ adɛŋ. Wɔle akɛ nyɔmɔjamɔ mli lɛ ayɛ dromɔ nikeenii babaoo. Shi yɛ yaa ni afee jeŋmaji fɛɛ nikaselɔi lɛ, lɛ Kristofonyo fɛɛ Kristofonyo kɔŋtso ni. Hewɔ jeee ni akɛɛ apostle ni baaba ni akɛɛ atsɛko mi apostle lɛ ni mibɛ biɛ. Jeee ni akɛɛ gbalɔ ni obaakɛɛ akɛ oo, mi atsɛɛɛ mi gbalɔ, shi atsɛɛɛ mi tsɔɔlɔ, hewɔ mibɛ biɛ. Nyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli, otitri ni akɛwo wɔ gbɛ kɛba shikpɔŋ nɛɛ nɔ nɛ, akɛ wɔyafee jeŋmaji fɛɛ, jeŋmaji fɛɛ Kristo kaselɔi. Anyɛmi, kɛjɛ be ni oba Kristo mli nɛɛ, nɛɛ nyiɛ susuma enyiɛ. Susuma enyiɛ okpɔŋ ha Kristo. Ni abaabi wɔ nii yɛ, abaabi wɔ nii, nɛɛ lɛ mɔ fɛɛ mɔ kɔŋtso ni. Hewɔ wɔteŋ mɔ ko mɔ ko bɛ ni baaye he yɛ nɛkɛ nibimɔ nɛɛ mli. Kɛji ojeko shishi lɛ, be mli ni onuɔ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ gbɛkɛ naashi nɛɛ, anyɛmi, kɛfɔ ohiɛ akɛ obaaye wɔ Nuŋtsɔ kɛ wɔkɔlɔ lɛ he odase, bɔ ni afee ni oŋɔ susumai oha lɛ, bɔ ni afee ni okpɔ susumai oha lɛ. Ekɛɛ wɔ akɛ, kɛ etee lɛ, ebaaku esɛɛ eba ekoŋŋ. Yohane Sanekpakpa, yitso 14, kuku ni ji 2 kɛ 3. Yesu Kristo kɛɛ ekaselɔi lɛ akɛ, naa yɛ mitsɛ we lɛ, ekɛɛ naa, tsui babaoo yɛ jɛi, kɛjɛ nakai kpo mikɛko nyɛ, mikɛbuɔ. Wɔle akɛ Yesu maleee, elakaaa mɔ ni eshishiuu mɔ hu. Hewɔ kɛ ekɛɛ tsui yɛ, tsui yɛ. Ekɛɛ miiya, miyasaa gbɛ he kpakpa mato nyɛ, maku misɛɛ maba ekoŋŋ, ni kɛ miba, mikɛ nyɛ baaya, koni he ni miyɔɔ, nyɛ hu nyɛhi jɛmɛ. Anyɛmi ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli, kɛ mɔ ekɛɛ bo akɛ tsu enɛ miiya, tsu enɛ yɛ misɛɛ, ni be ni etee ba, otsuko nii ni ota shi, ni taflatsɛ, okɛɛ oo, mimɛ bo ni oba dã, kɛ okwɛ, mɔ ebaana ohe miishɛɛ. Yesu na wɔhe miishɛɛ. Kɛji nitsumɔ ni ekɛwo wɔdɛŋ lɛ, wɔtsuko. Agbɛnɛ eŋmaa nɔ ni hu ehaa wɔ akɛ Yesu kɛɛ ekaselɔi lɛ ekoŋŋ akɛ eeya ni ebaaku esɛɛ eba ekoŋŋ. Hewɔ ŋmɛnɛ kɛ wɔmiikɛɛ akɛ Yesu miiba, Yesu miiba, jeee adesa ni, jeee adesa ni, shi lɛɛlɛŋ Yesu miiba ekoŋŋ. Yesu miiba ekoŋŋ. Eba be ni ji enyɔ ni eba. Miitao ni mabi o question, ni bo diɛŋtsɛ oha ohe to. Akɛ ani ofee klalo? Ani ofee ready? Ani kɛji eba ni abi bo nii gbɛkɛ naashi nɛɛ, obaana naajiemɔ ko lo? Ona naajiemɔ ko? Ŋmalɛ ha ni wɔle, kɛ okane Tesalonikabii awolo ni ji enyɔ, kɛ okane klɛŋklɛŋ yitso kuku ni ji 7 kɛ 8, eha ni wɔle akɛ shi kɛji Yesu Kristo ba, efɔŋfeelɔi ni kɛbaŋɔ enɔ kɛtee lɛ, efɔŋfeelɔi ni baashwɛ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, amɛbaafo ni abaabua tsɛ akɛ gɔji kɛ tɛŋ abashwie amɛnɔ. Ejaakɛ mɛni, nɔ ni baaya nɔ kɛji atee sɛɛ, enaa wa naakpa. Anyɛŋ naa adamɔ naakpa. Anyɛmi, ani obaanyɛ ni odamɔ kɛ aba ni ashi bo ni atee? Mikɛɛ akɛ wɔmami ko yɛ line nɛɛ nɔ, ni kɛ awie ko akɛ lɛ kɛ first bus baaya. Obaamɛ ni okɛɛ akɛ okɛ second bus miiya. Ni kɛ atee ni abaadɔŋ, Migbɛ oyatsɔ, ni migbɛ oyasɔ. Hewɔ Kristo aye abua wɔ. Kristo awaje wɔ ni ewa wɔ. Bɔ ni afee ni kɛ abo pi nɛkɛ, ni klɛŋklɛŋ bɔɔso lɛ bama shi lɛ, wɔ fɛɛ wɔna gbɛ ni wɔbote mli. Bɔ ni afee kɛ atee ale nɔ ni aba dɔŋŋ, wɔ wɔtee, wɔtee. Ejaakɛ kɛ aba ni atee lɛ, nɔ ni baaba yɛ sɛɛ lɛ naa wa. Akɛ adesai ni baashwɛ lɛ, amɛbaafo ni amɛnyɛŋ Kristo hiɛ po amɛkwɛ. Amɛnyɛŋ Kristo hiɛ akwɛ. Nyɛmi ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli, ŋmɛnɛ ni abako, ŋmɛnɛ ni wɔyɔɔ hegbɛ, ni wɔyɔɔ wala mli nɛɛ, nyɛmi, miitao mawo bo ŋaa, wɔ fɛɛ wɔwo wɔhe ŋaa akɛ wɔmia wɔhiɛ, wɔbɔ wɔhe mɔdɛŋ, bɔ ni afee ni baa mli wɔ hu wɔnyɛ eya, wɔya eko. Hewɔ kɛ aba ni abaaya, esa akɛ wɔhi shi tɛŋŋ? We have to live in expectancy. We have to live in expectancy. Daa gbi wɔmiikwɛ gbɛ. Ni ŋmalɛ kɛɛ akɛ shi mɛni, ekɛɛ wɔsɔle, watch and pray. Ni ekɛɛ watch and pray, miiba imagine watchman ni ahe lɛ ata mɔ ko gate naa. Watchman ni ahe lɛ ata gate lɛ naa, ani ota shi tamɔ watchman yɛ mɔ ko gate naa, ni taflatsɛ, taflatsɛ, okɔ ni ji awo lɛ agbaŋ, kɛ ota shi ni oblo tɔŋ fɛɛ, ekɔ gbele oyiŋ, ekɔ fo yɛ biɛ, ofo yɛ biɛ, bɛ okwɛ. Nyɛmi, efeee mi akɛ nakai ji sane lɛ bɔ ni ayeɔ lɛ. Efeee mi akɛ nakai ji bɔ ni atsɔɔ. Kɛ ŋmalɛ kɛɛ watch and pray, esa akɛ wɔbɔ mɔdɛŋ, we have to be careful yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli, akɛ wɔnyiɛ Kristo famɔi lɛ asɛɛ. Wɔnyiɛ Kristo, the commands of God. We have to follow the commands of God. We have to follow the commands of God. We have to live right. We have to live faithfully. Makpa wɔ mami fai, ofainɛ yɛ enɛ mli, whilst we are watching, whilst we are praying, whilst we are expecting, be mli ni wɔŋwɛŋ, wɔŋkwɛ gbɛ, ni wɔŋsɔle, ni wɔŋkwɛ Kristo gbɛ. Makpa wɔ mami fai, ni ekane Galatiabii awolo lɛ, miyɛ mli akɛ wɔnu aahu, Galatians 5. Ekane Galatians 5, kɛjɛ verse 19 lɛ, eha wɔ, 19 to 25, aloo 26, I think. Makpa wɔ mami fai, ni ekane eha wɔ. Naakpɛɛ dromɔ ee. Dromɔ sɔŋŋ. Ɔsɛɛ wɔ nikanemɔ nɔ yɛ Galatiabii awolo yitso 5, kɛjɛ kuku ni ji 18 yashi 25. Nyɛfainɛ nyɛhaa wɔboa Nyɔŋmɔ jwɛŋmɔ toi. Kɛɛ, shi heloo lɛ nitsumɔi lɛ jeɔ kpo faŋŋ. Nomɛi ji ajwamaŋbɔɔ, muji nitsumɔ, nyɛnyɛŋtswibɔɔ, wɔŋjamɔ, su, nyɛɛ, bei, awuŋayeli, niilawoo, bei mumɔ, atuatsemɔ, mligbalamɔ, hiɛkɔɔ, daatɔɔ, daanumɔ mli basabasa feemɔ kɛ nii ni tamɔ enɛɛmɛi. Nii ni mikɛɛ nyɛ, mikɛɛ nyɛ mato. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ momo lɛ, akɛ mɛi ni feɔ nɛkɛ nii nɛɛ lɛ, amɛnine shɛŋ Nyɔŋmɔ maŋtsɛyeli lɛ nɔ. Shi Mumɔ lɛ yibii ji suɔmɔ, miishɛɛ, hejɔlɛ, tsuishitoo, mlihilɛ, ejurɔfeemɔ, hemɔkɛyeli, kpoofeemɔ, hemɔkɛyeli. Enɛɛmɛi lɛ, mla ko eguuu. Shi mɛi ni ji Kristo nii lɛ, amɛsɛŋ heloo lɛ kɛ hiɛdɔɔ nii kɛ ekɔnɔi lɛ fɛɛ, kɛji wɔhiɛ ka yɛ Mumɔ lɛ naa lɛ, nyɛhaa wɔnyiɛa yɛ Mumɔ lɛ naa hu. Nyɔŋmɔ wiemɔ nɛ. Amen. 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 Nyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli, ona, Nyɔŋmɔ efee wɔ dromɔ, emlihilɛ fa ha wɔ. Hewɔ etsɔɔ wɔ nibii ni baagbala wɔsɛɛ. Etsɔɔ wɔ nibii ni haa ni wɔnyɛ wɔbote ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli. Hewɔ kɛji wɔnyiɛ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ mli, belɛ he ko yaa bɛ wɔ. He ko yaa bɛ wɔ tɛŋŋ mɔ ko mɔ ko kɛji enɛɛmɛi amli wɔnyiɛ. Shi kɛji 22 lɛ kɛyaa ekɛɛ, shi mumɔ lɛ yibii ji enɛɛmɛi, ni etsɔɔ wɔ mumɔ lɛ yibii lɛ, ni ji suɔmɔ kɛ mlijɔlɛ kɛ nakai maji anibii lɛ fɛɛ. Mɛni hewɔ ni first one lɛ ekɛɛ heloo, second one lɛ ekɛɛ mumɔ? Kɛji akɛɛ heloo lɛ, mi mikɛ bo lɛ, wɔle akɛ, ŋmalɛ ha ni wɔle akɛ, akɛ heloo su, heloo su nɛkɛ wɔhe wolo nɛɛ po ni akɛbaaya ŋwɛi, wɔhe wolo nɛɛ po akɛɛ abaatsake, ni abaaha wɔ a glorified body. Abaaha wɔ a glorified body. And then ebaawie mumɔ mli, ni wɔ mumɔ mli su he. Be mli ni ewie wɔ mumɔ mli su he lɛ, ekɛɛ enɛɛmɛi, mla ko eguuu. Enɛɛmɛi, mla ko eguuu. Anyɛmi, dani obaabote ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli lɛ, ehe ehia akɛ obaagbe heloo lɛ. Ejaakɛ mɛi ni aye amɛ odase yɛ mumɔ mli nɛɛ nitsumɔi lɛ ahe, amɛgbe heloo lɛ. Ja ogbe heloo lɛ dani obaanyɛ ohi shi nakai. Ja osɛŋ heloo lɛ dani osusuma yi baana wala. Ja osɛŋ heloo lɛ ni egbe akɔnɔ nii fɛɛ yɛ owala shihilɛ mli dani obaana nɛkɛ naanɔyiwala nɛɛ. Bi ohe, kɛji wɔkane nɛkɛ, bɔ ni ŋmalɛ kɛɛ, akɛ shi ni abaatsake wɔ, abaatsake wɔ. Bi ohe akɛ kɛ ogbo yɛ heloo mli, Kristo lɛ eba, ni emumɔ krɔŋkrɔŋ ji nɔ ni baatsɛŋ wɔ. Hewɔ kɛ ogbo yɛ heloo mli, mɛni heloo, heloo ko bɛ he ni ajaa Hewɔ mɛni akɛbaatsɛŋ bo? Mɛni akɛbaatsɛŋ bo? Shi ŋmalɛ ha ni wɔle akɛ kɛ oyɛ mumɔ mli lɛ, omumɔ kɛ Kristo mumɔ yeɔ odase akɛ Kristo nɔ ji o. Hewɔ be mli ni Kristo nɔ ji o, kɛ naagbee tɛtrɛmantɛrɛ gbɛ paa nɛkɛ, ejaakɛ ŋmalɛ kɛɛ mɛni, Kristo ba kɛ oshe bɔ, tɛtrɛmantɛrɛ baagbɛ, bɔfoi baayi ehiɛ, aba kɛ bɔfoi alala, otoi etsimɔ. Otoi etsimɔ. Enɛ hewɔ mɛi ni gbo yɛ Kristo mli, akɛni amɛgbo yɛ amɛ Kristo mumɔ naa hewɔ, nakai mumɔ krɔŋkrɔŋ hewalɛ ni yɔɔ Kristo mli, no ji nɔ ni tsɔɔ amɛhiɛ, no ji nɔ ni ha amɛnuɔ bɔfoi agbee, hewɔ ni amɛbaanyɛ amɛte shi. No hewɔ ni amɛbaanyɛ amɛte shi. Ejaakɛ amɛmumɔ kɛ Kristo mumɔ yeɔ odase akɛ Yehowa Nyɔŋmɔ ji amɛ. Yehowa Nyɔŋmɔ bii ji amɛ. Nyɛmi ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli. Gbɛkɛ naashi nɛɛ, wɔkase akɛ mumɔ tsɔɔ mumɔ. Ni heloo lɛ, heloo nɛɛ lɛ, ekɛ Nyɔŋmɔ ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ bɛ kɔŋtsogblamɔ ko. Hewɔ gbɛkɛ naashi nɛɛ, ani obaasumɔ ni ohi shi yɛ mumɔ mli, ni onyiɛ yɛ mumɔ kɛ anɔkwale mli, bɔ ni afee ni nakai naagbee gbi lɛ, onu Kristo gbee, onu ŋwɛi bɔfoi agbee, onu naagbee tɛtrɛmantɛrɛ gbɛɛmɔ, bɔ ni afee ni ohiɛ atsi. Anyɛmi ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli. Mikɛ enɛ miiwo bo hewalɛ gbɛkɛ naashi nɛɛ, mikɛ enɛ miiwo wɔ fɛɛ wɔhe naa gbɛkɛ naashi nɛɛ, akɛ wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔnyiɛ yɛ mumɔ kɛ anɔkwale mli, wɔnyiɛ yɛ krɔŋkrɔŋfeemɔ mli, bɔ ni afee ni kɛ nakai tɛtrɛmantɛrɛ gbɛ, wɔmumɔ toi agbele ni wɔte shi, bɔ ni afee ni atsake wɔgbɔmɔtso lɛ, wɔgbɔmɔtso nɔ ni wɔkɛnyiɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, bɔ ni afee ni atsake nakai wɔgbɔmɔtso lɛ, ni kɛ wɔkɛ mɛi ni egbo lɛ baate shi, ni wɔ hu wɔbaafata amɛhe, ni wɔkɛ Kristo baakpe yɛ kɔɔyɔɔ mli. Wɔkɛ Kristo baakpe yɛ kɔɔyɔɔ mli. Anyɛmi ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli. Ofee klalo akɛ okɛ Kristo baakpe. Aloo ofee oyi akɛ obaahi shi bɔ ni oyɔɔ nɔŋŋ, bɔ ni afee ni kɛ aba ni atee lɛ, dani otsɔ gɔji kɛ tɛi ni ebashwie onɔ. Enɛ bɛ wɔsateŋ. Enɛ akpale wɔ fɛɛ fɛɛ, enɛ akaba wɔteŋ mɔ ko mɔ ko gbɛ nɔ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Yehowa awa wɔ, Yehowa aye abua wɔ, bɔ ni afee ni nɛkɛ naanɔ hiɛnɔkamɔ nɛɛ ehi wɔmli, Ni wɔkɛ work out, you work out our salvation with fear and with trembling. Wɔkɛ hekpokpomɔ atsu wɔyiwalaheremɔ he nii. Ni mabi ekoŋŋ akɛ, ani mɛni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli? Ani kɛji wɔfee kpakpa kɛkɛ, aloo wɔhi shi kɛkɛ, no bɛ kɛ tɛtrɛmantrɛ bɛ wɔŋsha? Ekpakpa feemɔ hi, ejurɔ feemɔ hi. Shi ŋmalɛ ha ni wɔle, ni wɔnu shishi kɛ tsui ahiɔ, tsui akɛhiɔ ayiɔ, kɛyaa jalɛ he. Ni akɛ naabu jajeɔ, akɛ naabu jajeɔ. Anyɛmi, ehe hia akɛ wɔŋɔ Kristo yɛ wɔtsui amli. Ehe hia akɛ wɔkɛ lɛ afee wɔnɔ fɛɛ nɔ, ni wɔkɛ wɔnaabu ajaje akɛ lɛ ji wɔkpɔlɔ kɛ wɔyiwalaherelɔ. Wɔye ehe odase, wɔtsɔɔ jeŋmajiaŋbii ni leko lɛ, koni amɛ hu amɛbale lɛ, ni amɛ hu amɛkɛ amɛwala abadɔmɔ lɛ. Bɔ ni afo ni wɔsɛɛ, wɔ fɛɛ wɔkɛ miishɛɛ kɛ nyamɔ ahi nɛkɛ ŋwɛimaŋtsɛyeli nɛɛ mli. Wɔkɛ miishɛɛ kɛ ekomefeemɔ abote nɛkɛ ŋwɛimaŋtsɛyeli nɛɛ mli. Hewɔ ehe hia akɛ be kɛ be fɛɛ akɛ wɔjaje Kristo. Wɔjaje lɛ, eyɛ mli akɛ ohe lɛ oye. Eyɛ mli akɛ oŋɔ lɛ, akɛ okpɔlɔ kɛ oyiwalaherelɔ. Hewɔ naagbee ji no, ehe hia akɛ daa be kɛ be fɛɛ wɔye ehe odase, ni enitsumɔ kpakpai ni etsu yɛ wɔwala shihilɛ mli, wɔkɛfee odaseyeli nɛɛ wɔha mɛi komɛi hu, ni kɛtsɔ wɔ wɔnɔ nɔ, amɛ hu amɛkɛ amɛwala, amɛkɛ amɛwala abadamɔ Kristo, amɛkɛ amɛhe abadamɔ Kristo. Nyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli, mile akɛ kɛji wɔfee enɛ ni wɔhi shi bɔ ni sa akɛ wɔhi shi, mile akɛ naagbee gbi lɛ ehoɔ wɔhe. Naagbee tɛtrɛmantrɛ, kɛji aleee nɔ po ni mɔ ko etsɔ hiɛ, etsɔ hiɛ po ni otee ni owɔ yɛ Kristo mli, kɛ naagbee tɛtrɛmantrɛ gbɛ, ohiɛ baatsɛ, abaatsɛ bo. Ejaakɛ Bible wie akɛ mɛi ni egboi yɛ Kristo mli, amɛbaate shi. Mɛi ni egboi yɛ Kristo mli, amɛbaate shi. Hewɔ obaabi ohe akɛ, hewɔ mɛi ni gboi, mɛi ni gboi ni jeee Kristofoi nɛɛ, amɛ amɛteee shi? Amɛ hu amɛbaate shi, shi Kristo baahala enɔ tsutsu. Kristo baakɔlɔ enɔ tsutsu. Hewɔ anyɛmi, ani ofata first group lɛ he? Aloo ofata first group lɛ he? Ani oya first bus lo, aloo oya second bus? Ehe, eba sɛɛnamɔ jogbaŋŋ gbɛkɛ naashi nɔ akɛ wɔ fɛɛ wɔkpã, ni wɔjwɛŋ he, ni wɔsusu he. Misɔlemɔ kɛ mifaikpamɔ ji akɛ Kristo awa wɔ, Kristo aye abua wɔ. Bɔ ni afee ni wɔnyɛ wɔgbe heloo lɛ. Bɔ ni afee ni wɔnyɛ wɔje je nɛɛ mli akɔnɔ nibii amli. Ni wɔkɛ wɔhiɛ atsɔɔ Kristo. Ni wɔkɛ wɔhe akpɔsa Kristo. Ejaakɛ ŋmalɛ eha ni wɔle akɛ, kɛji wɔfee enɛ, no lɛ mla ko eguuu. No lɛ mla ko eguuu. Ni no hewɔ ni abaanyɛ ni atsake wɔ gbɔmɔtso, ejaakɛ wɔmumɔ kɛ Yesu Kristo mumɔ ji odase momo. No hewɔ ni abaanyɛ atsake wɔ gbɔmɔtso, koni wɔbote ŋwɛi maŋtsɛyeli lɛ mli. Yehowa awa wɔ. Yehowa aye abua wɔ. Efata wɔhe, ni wiemɔ fɛɛ wiemɔ ni wɔnu yɛ otsi nɛɛ mli, wɔkɛ eko fɛɛ eko atsu nii. Wɔkɛ eko fɛɛ eko atsu nii, kɛji lɛ Kristo, emumɔ krɔŋkrɔŋ fata wɔhe, wɔnyɛŋ wɔfee, wɔ Kristo awa wɔ. Yɛ Yesu Kristo gbɛi amli. Amen. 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 Nyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli. Nyɛfai nɛ, miyɛ questions enyɔ ni miitao ni wɔsusu he, wɔjwɛŋ he kuku, koni agbɛnɛ wɔsɔle ni wɔda Yehowa Nyɔŋmɔ shi. Klɛŋklɛŋ question nɛɛ ji akɛ, wɔyɔɔ akɛ oo, Yesu Kristo miiba, Yesu Kristo miiba. Ni wɔle, tamɔ bɔ ni mikɛɛ kɛtsɔ mli, wɔle akɛ jamɔi babaoo yɛ. Hewɔ mɛni hewɔ ni wɔ Kristofoi lɛ, wɔhaaa ni anu nii, ni wɔkwɛɔ akɛ Yesu Kristo ba? Nyɛfai nɛ, mɔ ko baanyɛ ejie minaa? Nyɛfainɛ mɔ ko yɛ jɛi ni baanyɛ ejie minaa? Eyɛ preaching lɛ ni mi-preach lɛ. The answer is there. Hewɔ mɔ ko baanyɛ akɛɛ mi nɔ ni hewɔ ni wɔ Kristofoi, wɔhaaa ni anu nii kwraa, ni wɔle, ni wɔyɛ hiɛkamɔkamɔ kɛ shifimɔ akɛ Yesu Kristo miiba. Meanwhile lɛ, ayɛ religions babaoo yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Yoo. Kɛ mɔ ko, ofainɛ mɔ ko miiba lo. Yoo, mafɔŋ. Bɔ ni fioo ni miŋɔ shishi ji akɛ wɔ Kristofoi lɛ, wɔyɛ hemɔkɛyeli akɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo lɛ, lɛ ji wɔkpɔlɔ kɛ wɔyiwalaherelɔ. Ni yiwalaheremɔ ko bɛ mɔ ko mɔ ko mli akɛ ja lɛ pɛ. Hewɔ ni wɔshwaa wɔfɔɔ enɔ. No ji wɔhemɔ. Amen. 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 Nyɛawo kɛ nyɛmi kɛ ni fɛɛ oyiwaladɔŋŋ, Kristo ajɔɔ bo babaoo. Lɛɛlɛŋ, yiwalaheremɔ ko bɛ mɔ ko mɔ ko mli. Yiwalaheremɔ bɛ nɔ ko nɔ ko mli. Kristo pɛ mli yiwalaheremɔ yɔɔ. Ni kɛji mikɛbaato sane ko he, just imagine ni oyaha shia. Oyaha shia. Ni aha bo otsu lɛ naa sansee, ni ji wɔyiwalaheremɔ. Aha bo otsu lɛ naa sansee. Ni aha bo otsu lɛ naa sansee lɛ, okɛfata osansee krokomɛi ni oyɛ he. Hewɔ kɛkɛ ni obadamɔ shi, okɛɛ oo, enɛɛmɛi fɛɛ sansee ni. Hewɔ manyɛ mikɛ eko fɛɛ eko agbele shinaa. It doesn't work like that. Etsuuu nii nakai. Yesu Kristo pɛ ji mɔ ni haa mɔ naanɔ wala. Yesu Kristo pɛ ji mɔ ni yiwalaheremɔ ŋshɛɔ emli. Hewɔ, anyɛmi ni asumɔɔ yɛ Kristo Yesu mli, ebaanyɛ eba mli akɛ religions pii yɛ. Ebaanyɛ eba mli po akɛ amɛ religions lɛ jeee wɔnɔ lɛ ko ni moŋ, shi amɛnaa naakpɛɛ okadii kɛ nibii srɔtoi srɔtoi. Shi kɛji awie yiwalaheremɔ he, Yesu Kristo pɛ mli yiwalaheremɔ yɔɔ. Hewɔ masumɔ ni okɛ enɛ afi omama naa. Ni kɛji wɔsɛɛ ni oye odase aloo oshiɛ otsɔɔ mɔ ko, ni oha ni wɔsɛɛ wɔha ni amɛle akɛ yiwalaheremɔ bɛ he ko, he ko, he ko. Ni Yesu Kristo lɛ pɛ ewo wɔ shi akɛ eeya, ni ebaaku efɛɛ eba ekoŋŋ. Mohammed ekɛɛ wɔ, Krishna ekɛɛ wɔ, mileee he ni Buddha damɔ, ni mileee he ni mɔ ko hu damɔ. Shi Yesu pɛ ni egbo ni ete shi, ni ekɛɛ miiya, ni maba ekoŋŋ. Ni bɔ ni nyɛnaa mi miiya, nakai nɔŋŋ maku misɛɛ maba ekoŋŋ. Hallelujah. Hallelujah. Yoo. Minibimɔ ni ji enyɔ, miitao mabi akɛ, wɔ fɛɛ wɔwie akɛ Yesu Kristo sumɔɔ wɔ. Esumɔɔɔ ni mɔ ko mɔ ko hiɛ akpata. Esumɔɔɔ ni mɔ ko agbe yɛ ehe esha nɔ. Hewɔ, ni esumɔɔɔ ni mɔ ko hiɛ akpata, mɛni hewɔ ni kɛji wɔye ewiemɔ nɔ, ni wɔhiɛ shi ni ebaaba ni ebaakɛɛ bo obɔ mɔdɛŋ, bo obɔ mɔdɛŋ, hewɔ bo gbɛfaŋ nɔ ji naanɔ hiɛkpatamɔ. Kɛ esumɔɔ wɔ, ni esumɔɔ ebɔɔ nii, mɛni hewɔ ni ekɛ wɔ baawo abonsam la mli? Ofainɛ mɔ ko baanyɛ aha mi hetoo? Nyɛmimɛi, ofainɛ mɔ ko baanyɛ aha mi hetoo? Yoo. Kɛ maha mi, duromɔ sɔŋŋ. Ofainɛ fioo ni manyɛ mikɛba ji, kɛ okɛ wɔtsɛmɛi ni fɔ wɔ diɛŋtsɛ kɛ wɔnyɛmɛi ni fɔ wɔ diɛŋtsɛ, okɛ wɔfee nii ni ehiii, amɛgbala wɔ toi. Hewɔ enɛ kɛ wɔ baawo abonsam la mli, ofee otsɛ ko suɔmɔnaa nii, e-punish bo. Hewɔ ofainɛ kɛ wɔfee suɔmɔnaa nii, no ji punishment ni ekɛbaaha wɔ fioo ni manyɛ. Amen. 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 Lɔ mami, ofainɛ oyiwaladɔŋŋ, Kristo ajɔɔ bo. Bɔ ni okɛɛ nakai pɛpɛɛpɛ ni, mikɛ fioo baafata he. Mikɛ fioo baafata he. Yesu Kristo sumɔɔ wɔ. Ni no hewɔ, kɛ okane ŋmalɛ diɛŋtsɛ, ebaakɛɛ bo akɛ hell lɛ tete po, ebɔɔɔ ehaaa adesai. Shi kɛji wɔtee Eden tso lɛ mli lɛ, wɔbaana akɛ Adam kɛ Hawa fee esha yɛ jɛi. Ni ni amɛfee esha yɛ jɛi, Bible ha ni wɔle akɛ be esha ni afee lɛ, ehe nyɔmɔwoo gbele, ni gbele naagbee ji hell. Shi Ni wɔna akɛ Naa Nyɔŋmɔ, akɛni ebɔɔɔ adesa akɛ ehi hell hewɔ, efee provision eha wɔ. Ni wɔ provision ji Yesu Kristo. Akɛ ekɛ Yesu Kristo ba. Etamɔ nɔ ni ota ship mli, etamɔ nɔ ni ota lɛlɛ mli, ni lɛlɛ esinki. Wɔ diɛŋtsɛ wɔnyiɛ gbɛ wɔya hell momo. Shi Naa Nyɔŋmɔ fee provision eha wɔ. Ni ekɛ Yesu ba. Ni ekɛ Yesu ba. Ni ekɛɛ mɔ ni ahe Yesu naa ye, ni emɔ emli, ni enyiɛ sɛɛ, ebaana naanɔ wala. Ni tsɔɔ mi akɛ ebaajie bo kɛjɛ hell. Hewɔ now the decision is yours to make. Either you sit in the lifeboat, ni mɔ ko kɛba, ni ekɛba, ba nu ehiɛ, ni ekɛɛ akɛ ship nɛɛ sinki, ni bote lifeboat nɛɛ mli. It is up to you to choose. Akɛ obaabote lifeboat lɛ mli, aloo obaata lɛlɛ mli sinkɛ mli. Nyɛmimɛi ni asumɔɔ yɛ Yesu Kristo mli. Yesu Kristo ji wɔ lifeboat ni wɔkɛbaaje hell gbɛ nɔ. Hewɔ kɛji wɔmɔ Yesu mli, belɛ bɔ ni Adam kɛ Hawa amɛnifeemɔ ni kɛ wɔ eyi hell momo lɛ, obaagbe naa yɛ hell, obaasinki yɛ hell, obaasinki yɛ hell. Hewɔ ŋkpɛkɛ naa shi nɔ, wɔ fɛɛ wɔwo wɔhe ŋaa, ni wɔ fɛɛ wɔwaje wɔhe. Akɛ ni wɔle akɛ Yesu Kristo ji wɔ lifeboat lɛ, esa akɛ wɔfua lɛ, esa akɛ wɔbote nɛkɛ lifeboat nɛɛ mli, bɔ ni afee ni wɔna naanɔ wala. Kristo ajɔɔ wɔ fɛɛ. Ewa wɔ, ni eye ebua wɔ, bɔ ni afee ni wɔ fɛɛ wɔna naanɔ wala. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Anɔkwafo kɛ jalɛ, wɔ Nyɔŋmɔ kɛ wɔ Nuŋtsɔ. Daddy, gbɛkɛ naashi nɛɛ wɔmiida bo shi babaoo diɛŋtsɛ. Ejaakɛ yɛ otsi nɛɛ mli mpa otsɔɔ wɔ nibii babaoo. Ni okai wɔ ekoŋŋ gbɛkɛ naashi nɛɛ akɛ Yesu Kristo ji wɔ lifeboat. Hewɔ kɛji wɔmɔ Yesu mli, hewɔ kɛ Yesu nyiɛ, wɔbaana naanɔ wala. Tsɔse kɛ naanɔ mɔbɔnalɔ, wɔmiikpa bo fai. Wɔhewoloo nyɛŋ afee. Wɔjwɛŋmɔ nyɛŋ afee. Wɔ diɛŋtsɛ wɔgbɛ nyɛŋ aye abua wɔ. Ni wɔtsɛ kpakpa, wɔmiikpa bo fai gbɛkɛ naashi nɛɛ. Wɔle akɛ osuɔmɔ naa ji akɛ okɛ wɔ fɛɛ baahi shi yɛ naanɔ wala shihilɛ mli. Wɔsɔlemɔ kɛ faikpamɔ ji akɛ owa wɔ, ni oye obua wɔ, bɔ ni afee ni nɛkɛ naagbee anunyam baa ni obaa nɛɛ, nɛkɛ naagbee osebɔɔ ni okɛbaa nɛɛ, Papa, wɔ hu wɔfee part and parcel of your kingdom. Bɔ ni afee ni nibii ni oto kɛha adesa naagbee, wɔ hu wɔnine ashɛ sɛɛ nɔ. Wɔmiida bo shi gbɛkɛ nɛɛ akɛ obo wɔ toi ni oye obua wɔ. Yɛ Yesu Kristo gbɛi amli. Amen. Amen.